Аҕыс тылынан үлэлээх тренерэ Аркадий Тастыгин Эр Аҥалас улууһа. Ол муннуктан Виталий Эртеев, Каһал муннукта киирбит Салдан уонна Күөх муннуктан Антар улууһуттан Николай Охоловков. Уус Алдан бөҕөһө Виталий Эсбек Николай Тарскай бирииһигэр уон алта биэс киһиттэн боруоктара мэдээллэ. 19 сылга Аммаҕа республика сэттис спортивнай оонньууларын боруонса призера. Утарсааччыта күөх муннуктаны успуорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара Николай Охлопков. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны тикстэ, күөх муннуктан уонна көҕөһө Эдгар Кутаисов уонна 74 киилэҕэ 18 көҕөстөр түөрт күүстээх иһигэр киирдэ. Бары болҕомто аах иһиттим. Күөх муннуктан 95 сыллаах төрүөхпүт спорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара Николай Акулов. Ах республикатын Тарскай бирииһигэр Николай Акулов 15 сыллаахха 45, 16 сыллаахха 43, 17 сыллаахха сүүрбэһэ үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, 13 сыллаах республикаҕа 41 бирииһинэн боруонса медаллаах. Республика норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын боруонса призера. Дмитрий Коркин норуотун кытта турнирын уһэттааллаах чөмпүйүөнэ, 13 сыллаах өрүс призера. Роман Дмитриев норуотун кытта турнирын 15 сыллаах сүүрбүтүөттүүттэн өрүн көмүс призера. Ан Ярыгин норуотун кытта турнирыгар Николай Охлопков 19 сыллаахха үрүҥ көмүс мэтээллээх. 18 сылга Урукуанньа судаарыстыбатын Бухарест куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду үүппэ үстэригэр үлэттэрин боруонса призера. Үүппэ аһылга Италия киин куората Римҥэ Европа улахан дьонун боруонса призера Николай Охлопков Уйгулаан Протодьяконов, Олег Павел кэлэлэлэлэ. Николай Охлопков атака киирдэ. Николай Охлопков аҕыйах хонуктааҕыта Уругуйдияҕа чемпионнар дойдутугар эргиллэн кэлэн Өрөбүлү Султаана Чээрибичтиир Акайрын Исмагулласитиера Виталий Истин Россиянскай кыраайын Аан дойду эһэттэрин призера, Европа улахан дьонун призера, Иван Ярыгин Латвия призера, Аҕа республикатын ис төгүллээх чемпиона Николай Охлопков султаруһа уонна Алфон Эскиля ыйааһыннаахтарга сүүрбэ үс киһиттэн түөрт үстээх иһигэр киирдэ.